Aji la video tu ama khan phale Merangkong aro Kangching majot te landslide hua dekhai dibo de. Etu tu Kangching laga osor te ase. Landslide hoi kena opor para ahi kena mati ahi kena sob rasta bon kurina thaka. Olop JCB para hatai kena sapha kurina ase. Niche te aro black topping bi sob bhangi kena chinta olai kena ase. Olop solop gari berabole hisab te, bike khan berabole hisab te rasta toh sapha kuri kena ase. Sabi, opor para sob ahi kena ase. Aro etu jaga tu Kangching para olop dur jai kena ase, Merangkong ja rasta. Etu te tu black topping tu adha tu bhangi kena mati bitor te tapi kena ase. To niche phale saise koile Rangkhang ase, Rangkhang te niche phale landslide hua nimite opor phale ahi kena black topping tu crack hoi kena bhangi kena ase. To apni khan sabo pare, black topping khan bona khan bi bishi bhal banai ase, hoile bi upai nai. Enika bhangi jaise de. Etu rasta sob crack hoi kena bhangi kena ase. Apni khan sabo pare, eman lamba bhangi kena ase. Etu tu repairing kuribole chance nai. Dusra rasta, dusra phale kati kena banabo lagibo. Sabi, yate para crack hoi kena ja tu sita jai na olop lamba crack hoi kena ase de. Aro etu tu Kangching Busti aro Merangkong etu la center te ase de. Etu jaga tu opor para giri kena rasta bon hoise na rasta niche phale jaise kobo napare. Etu para apni khan ke jai na dekhai dibo. Mati sob gila ase, etu para rasta sob bon ase, kot phale black topping tu jai kena ase. Enika ase de, etu la halat tu cho, apni khan ke samne te osor te jai na dekhai dibo. Niche te enika Rangkhang jai kena ase. Etu black topping jaise na opor la giri kena ase. Kobo napare, mati gila sob ahi kena bon hoi ja para eko bujibo napare. Etu tu bike khan berabo napare, manu paidal bi jabo napare. Etu par kurina jaise koile tinta jaga te aro bishi bia para landslide hoi kena ase hoise. Etu tu next video te update kuribo de. To aji laga tu etu jaga tu time bi bishi lobo. Ek hapta nishina tu etu phelaise koile hobo. Ek hapta jai jabo. Ama la halat enika ase koina apni khan ke dekhai di ase. Aro sobse bia jaga tu etu ase. Etu tu Merangkong para ahi kena Tamlu par kuri kena jai kena Mon Wakching ja rasta ase de. Etu tu aman Nagaland te Konyak phale Mon district te landslide hua nishina bishi dangor landslide hoi kena ase. Rasta tu pura khotom. Etu banabole tu 5 sal, 6 sal enika jabo. Rasta banabole jaga nai, opor te bi, opor para girise toh. To niche tak tu bishi Rangkhang te jai kena ase. Kunuba ephale ahishe koile, Mon district para ahishe koile, Tamlu side phale para naibi. Ephale ahishe koile phasibole ase, jana kotha. Etu para apni khan ke etu video banai na share kuri ase de. Wire khan sob roll kuri kena phelai kena ase, light post khan sob giri kena ase. Etu tu 200, 300 meter ase de, bole rasta dikhi ase na? Etu ase rasta tu, yate para ahi kena moi khara kura jaga eman tak sob giri kena ase de. Aro dusra tu next video te update kuribo de.